Francisco Cruz Ximenes de Gonzaga tersa ne'e simu pose husi governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, hodi sai Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, hodi substitui Januário Soares Boli. Francisco Cruz Simões tau prioridade ba programa 11 ne'ebé nesesita potensialidade hodi lori solusaun adekuadu no tuir realidade ne'ebé iha, hodi fortalese partisipasaun abitante, estimula inovasaun no kriatividade iha ámbitu dezenvolvimentu projetu no programa sira ne'ebé planeia. Aleinde ne'e, alarga sistema bee moos, ligasaun eletrisidade ba abitante sira ne'ebé seidauk asesu iha área rurál, estabelese fatin lixeiru kada postu lima, kontrola presu merkadu, konstrui terminál ba transporte públiku no negosia bakadoras mai Beasu. Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque komprometidu fó prioridade ba programa ne'ebé nesesita potensialidade no prioridade, nune'e sei implementa hodi lori solusaun adekuada tuir realidade ne'ebé iha. Signifika fortalese partisipasaun komunidade no estimula inovasaun no kriatividade iha ámbitu dezenvolvimentu projetu no programa hirak ne'ebé kontribui ba hadi'a povu nia moris. Dezenvolve agrikultura integradu. Hasa'e kbiit agrikultór sira ne'ebé iha rai mamuk no ba sira ne'ebé hakiak animál liuhusi kooperasaun. Iha biban hanesan, Vise-Ministru Administrasaun Estatál, Jacinto Rigoberto de Deus, husu PAM atu serví povu liuhusi promove partisipasaun ema hotu atu dezenvolve munisípiu Viqueque. Nonu Governu Konstitusionál, liuhosi Ministériu Administrasaun Estatál, entrega gradualmente servisus hamutuk ho ninia orsamentu para autoridade munisipál ida-idak hala'o, hetan apoiu tékniku hosi Ministériu Administrasaun Estatál ho ministérius relevante sira. Ezekuta didi'ak planu asaun anuál ba tinan 2024 ninian ne'e, no prepara planu asaun tinan 2025 ninian ne'e, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, liuhosi Ministra das Finansas, husu atu hahú halo kedas konsulta direta ba populasaun iha trimestre dahuluk kona-ba sira-nia nesesidades primária hodi tau ba iha planu asaun 2025 ninian. Tuir dadus populasaun munisípiu Viqueque husi monografia 2022 iha postu lima ho totál suku 36, aldeia 234, no nia área kilómetru kuadradu 1850, ho totál abitante na'in 1151.